Parau nui e te mea i tā tātou ʻāfata teata Tahiti Nui Télévision, hoa here mā, fāriʻi mai ai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie pō mahana 27 nō Fepuare, i roto i te parau ʻāpī, terā mai tā tātou mau pō parau. E aha te mau rāveʻa e te ʻāvei e faʻanaho nō te haʻamaitaʻi i te parau nō te tereraʻa e te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa i te fenua nei, hōʻē rururaʻa o tei faʻanaho faʻahouhia i teie poʻipoʻi nei, ʻua tītau-roa-hia te mau pūai ora atoʻa nō te fenua nei, nō te ʻāmui mai i roto i teie rururaʻa. Tē faʻaineine ra te ʻāmuitahiraʻa haʻapiʻi tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Uturoa i te hōʻē tere i Aotearoa, tere e hiʻo i te mau mauhaʻa e te mau rāveʻa e faʻaʻohipahia ra e tō te fenua Māori nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa e te ʻite o tā rātou mau tamariʻi. I roto i te veʻa hiʻo atoʻa mai tātou i te parau o Heiariʻi Buzi, ʻoia te ʻaito nō Porinetia i tiʻa atu i Pari nō te tataʻuraʻa hīmene parauhia te rohi pehe, ʻua faʻaʻite ʻoia e mea ʻaravihi atoʻa tō Porinetia i teie huru hīmene. Nō te ʻiritiraʻa i teie veʻa nā tātou i muri aʻe te rururaʻa o tei faʻatupuhia i te ʻāvaʻe tiunu ra i teie poʻipoʻi, ʻua faʻanaho faʻahou te faʻatere hau i te ʻāʻau ra i te tereraʻa faufaʻa i te hōʻē rururaʻa niuhia i niʻa i te parau nō te tereraʻa e te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa a Porinetia, tītauhia te mau pūai ora atoʻa nō te fenua nei, e aha te mau rāveʻa, tē vai ra ānei te ʻūputa i te ʻaveiʻa nō te maitaʻi o Porinetia, terā mai te tātararaʻa mai roto mai iā Sam Teinaʻore. C'est pas recevable. Si l'OPT a une problématique. Faʻatitoraʻa manaʻo, ʻumeʻumeraʻa manaʻo, te tumu mātāmua roa o te rururaʻa i tupu teie mahana nei i te peretiteniʻraʻa o te hau fenua, ʻua ruru te mau fatu taiete, tiʻa ʻūpupu pāruru rave ʻohipa, e ʻaiva anaʻe i te pae o te tereraʻa e faʻanavaʻiraʻa faufaʻa. C'est une large concertation qu'on ouvre autour de ces thèmes. On a un certain nombre de questionnements qui sont posés. E uiui mātou te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa o te feiā e ō mai i roto i teie mau tumu parau. Tē hinaʻaro nei mātou e faʻaferuri, e faʻaʻaitau ia rātou, pāʻatoʻa i niʻa i teie mau tumu parau. I muri mai, e tuʻu mātou teie mau manaʻo i roto i te tāpura ʻohiparaʻa a te faʻatereraʻa hau fenua. Tē ʻōpua nei mātou e taui te mau ʻaveiʻa o te faʻanavaʻiraʻa faufaʻa i Pōrīnetia farāni nei. E rave mātou teie mau tauiuiraʻa mā te fāfā te manaʻo o te taʻatoʻaraʻa. E fārerei mātou ia rātou i teie mahana, e i muri mai e fārerei mātou i te feiā tātaʻitahi, i au tō rātou mau tuhaʻa ʻohiparaʻa, ʻaore rā, te mau tumu parau faufaʻa. Une année, il nous faudra deux, trois, quatre, un certain nombre d'années. ʻUa ʻōmuahia teie huru uiuiraʻa manaʻo i te ʻāvaʻe tiunu i maʻiri, teie taharaʻa mahana nei, e hōroʻahia te mau rāveʻa i manaʻohia te mau pupu ʻohiparaʻa. Terā te taime nō te tuatāpapa hohonu i teie tumu parau, tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini, ʻoia hoʻi ia Patrick Galnon, pāpaʻi parau rahi teie nō te ʻāupupu CSTP FAO. Patrick, ʻia ora na i tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi i te tāpaparaʻa mai i roto i tā tātou veʻa i teie pō. Patrick, ʻua ʻāmui atu ʻoe i roto i teie rururaʻa o tei tupu i teie poʻipoʻi nei. E aha te nehenehe e parauhia mau matara, te tahi ʻaveiʻa pāpū, nehenehe e arataʻi ia tātou i te pae hoʻi ra nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa? ʻUa ʻite ʻoe te mahana, pauroa te mahana, ʻaita e vōti atu ra. E mau paraparau nō mātou te auraʻa, nāhea paʻi e tute te huiraʻatira. Te riʻariʻi i te faʻanahoraʻa, teie nei rā, i roto paʻi e te faʻanahoraʻa, ʻia ʻite ʻoe, ʻoe hiʻo ra noa, i ʻō paʻi e te pae ʻau nō te mau parau touriste, parauhia e 600 tauatini touriste, tā tātou e fāriʻi, fāriʻi. Te auraʻa. Tiʻa paʻi ia tātou hāmani faʻahou hōʻē Bora Bora piti. Piti. E hiʻo atu e mea rahi te reira, ā? Nō reira e mātou e haʻapeʻapeʻa, e manaʻonaʻo paʻi e nāhea paʻi tātou e nehenehe e haere terā tuhaʻa, e fea matahiti, e nāhea paʻi e tutehia tō tātou huiraʻatira nō te ʻamu te faʻanahoraʻa ʻāpī, te riʻariʻi nō manaʻo te mea. Patrick, tē piri atu ra hōʻē matahiti paʻi teie nei, teie faʻatereraʻa, i te faʻatereraʻa mai tō tātou fenua, te auraʻa, tae mai teie mahana ʻaita e ʻūputa pāpū e matara ra. ʻUa manaʻo vau i te mahana, e matara riʻi paʻi e te faʻanahoraʻa. Teie nei rā, parau mau, parau mau, ʻua taʻu parau, ʻua parau maitaʻi, e haere atu, e niʻa paʻi te feiā rave ʻohipa. E paʻi e māramarama maitaʻi e, mea nāhea paʻi te feiā rave ʻohipa i roto paʻi e te faʻanahoraʻa ʻāpī. Mau paʻi e tauturuhia te hōtēra ʻāpī, ʻaore rā te tahi mau mea, mau parau, parauhia e terā paʻi mau parau hōtēra naʻinaʻi. E nāhea paʻi e te feiā rave ʻohipa, i tītauhia ia rātou. Peʻapeʻa riʻi vau i te vāhi, nō terā mea, ʻaita paʻi parauhia nō te mau parau Rave ʻohipa nō te faʻanahoraʻa. Te riʻariʻi, mea maitaʻi rā te parauparauraʻa. Teie nei, te ʻohipa, tei mua ia tātou. Te auraʻa Patrick, ʻia ʻore anaʻe paʻi e pāpū i te parau nō te faʻaravaʻiraʻa faufaʻa, te auraʻa e fifi te mau taiete i roto i te paturaʻa, te fāriʻiraʻa rātere mai tā ʻoe i faʻahiti ihora, te parau hoʻi nō te mau fare tārahu, te reira te mau tuhaʻa e fifi maitaʻi. Te reira hoʻi, ʻua ʻite ʻoe, paraparau, mea ʻōhie roa. E rave rā. Rave rā. Mea fifi, ā. Nō reira e parau nō te feiā rave ʻohipa, e ara maitaʻi, nō terā mea, e faʻatiʻahia te mau parau hōtēra, mea maitaʻi. E nā hea paʻi e tauturuhia te fare, parau feiā rave ʻohipa, tauturuhia te parau taiete, mea parau mau te reira. ʻAita e fifi, e tae mai te mau tauturu nā farāni mai, rave mai. Mea hau roa atu. Mea hau roa atu. Teie nei rā, e tātou e haʻapāpū maitaʻi, e tō tātou mau parau huiraʻatira. E tē ʻimi ra tō tātou mau parau faʻatere, te tute paʻi te huiraʻatira. Parau mau, nehenehe hoʻi e tute. ʻUa ʻite tātou e terā tute i faʻaʻorehia. ʻAita e topa mea parau, teiaha i topa. Te reira paʻi tute, TVA paʻi tā tātou, tō tiare, e 9 miria te ʻāpoʻo paʻi, nehenehe tāua e parau. Teie tōna parau i teie mahana, Patrick. Nō reira, teie mahana, ʻo tāua parau i niʻa i teie faʻanahoraʻa. Teie nei rā, mau paʻi te parau ra teie faʻatereraʻa ʻāpī e faʻaʻorehia. ʻO te hoʻi ia, mea nā hea paʻi. E nā hea e parau nō te tute ʻāpī, nō te mono rā paʻi, e? Te reira, ʻa tahi. ʻAita e te feiā, te moni a te tahi ʻai topa. E te piti, nā hea paʻi e haere atu i vāhi terā moni, Te auraʻa i te rave, e ʻitehia ra i teie mahana? I roto te tāua ra parau nō Pauro teie mahana, ʻaita i haʻapāpūhia, haerehia i terā faufaʻa. Terā faufaʻa. Patrick, i te hepetoma i topa aʻe nei tāua, ʻua faʻaroʻo-atoʻa-hia na te manaʻo mai roto mai paʻi te faʻatereraʻa hau o te fenua, e faʻatopahia paʻi te moni e faʻaʻohipahia ra nō te ʻaufauraʻa i te mau rave ʻohipa a te hau. E aha tō ʻoe manaʻo? Nō reira e vau i pāhono roto teie tō tātou mea, Tahiti Info, ʻaita e ʻua māuruuru te reira, nō terā mea, ʻaita paʻi e faʻataʻahia, ʻo tē vai ra hoʻi ia i roto tā tātou mau ʻohipa, tē vai ra hoʻi te mau taʻata ʻohipa ripa, nehenehe paha ia tātou parau ē, nō te reira mau parau, ʻeiaha ia tātou e haʻapaʻo, te rahi ra, te faʻaitoito ra rātou, terā hono, nō te feiā nō te ea, tae noa atu te parau taʻata nō DCFE, tauturu terā mea, parau SDF ānei, haere atu, tae noa atu te ʻohipa, te équipement, sorry, tē rave ra rātou te ʻohipa. E tiʻa hoʻi ia tātou e hiʻo mai te turu pāpū terā mau feiā, ʻeiaha paʻi e parau ē, pauroa te taʻata e roto, e faʻatopa. Tē mātou māuruuru, tāua parau mai te paʻi, terā mau feiā. Mai tā i parau iho nei, tē vai ra hoʻi te mau feiā hupehupe, e tano hoʻi paʻi e faʻatopa tā rātou. Tā rātou. Terā paʻi mau feiā tē rave ra te ʻohipa, tē rave mai te reira te ʻohipa, hōʻē ā paʻi faʻanahoraʻa, ʻaita mātou māuruuru, e. Nō reira, teie nei, e tiʻa e vau e te faʻatereraʻa tōna pāhonoraʻa, manaʻo nei vau, i roto paʻi e te tāua parau teie mahana, e tae noa atu tāua piʻiraʻa, manaʻo nei vau e te feruri ra paha rātou, e hōʻē vāhi, e te tāua parau maitaʻi nō te, mea te matara. Mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, ʻaita i hope atu ra teie tāuʻaraʻa parau, teie rururaʻa, e aha tā ʻoe e tiʻaturi ra, e nehenehe e matara mai te tahi ʻaveiʻa pāpū? ʻAita vau e nehenehe e pāhono atu ia ʻoe te mea, e tiʻa e vau e te faʻaotiraʻa, e te tārimaraʻa a tō tātou peretiteni, e nehenehe tātou e tāua parau, e parau mau, nehenehe e tātou haere i reira. Nō te tauturu ra tō tātou faʻatereraʻa, ʻaita e fifi te reira. I roto rā tāuʻaraʻa parau, ʻeiaha paʻi e mai terā, tā tātou e fārerei nei, e terā paʻi hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua tuʻu noa hoʻi ʻoe e piha, hiti mau tātou, hiti mau tātou. Nō reira e mātou pepe. Tō manaʻo i rave ʻāmui hoʻi te ʻohipa. Te reira, te reira, tē vai ra hoʻi te mau, ʻaita e ʻāfaro mai, ʻaita e pepe te reira. ʻEiaha rā tāora noa te parau ʻāpī mai terā, e hiti mau tā ia mātou, e tei mātou tā, e nā hea faʻahou. Tē vai ra hoʻi paʻi i roto teie mau faʻanahoraʻa, tē hinaʻaro atoʻa ra mea te huiraʻatira, tae noa atu te feiā rave ʻohipa, hōʻē hiʻoraʻa maitaʻi. ʻIa paʻi e hiʻo, e au e i roto te. Hōʻē arataʻiraʻa pāpū nō te mau tau haere ārai tātou. Te fifi mau e au e te ʻaita paʻi rātou e au, e mea, te feiā rave ʻohipa rātou te hau, e au e haʻaparauhia rātou privilégié. E ʻere te reira, manaʻo mātou e tē vai ra hoʻi te taʻata tē rave rātou ʻohipa, hinaʻaro rātou e rave maitaʻi, e tiʻa hoʻi paʻi e hōroʻahia hoʻi ʻāvaʻe maitaʻi, e ʻāpī, e te haere ia tātou i reira. Māuruuru maitaʻi e Patrick Garneau, māuruuru maitaʻi tō ʻoe tāpaparaʻa mai i tā tātou e te pō, ʻaita tātou e poroʻi faʻaitoitoraʻa hoʻi. E, māuruuru atu ia ʻoe, te tae noa atu ia TNTV. Haere mai tātou i teie nei te tiripuna nō Papeʻete, hōʻē taureʻareʻa 20 matahiti o tei faʻautuʻahia toru ʻāvaʻe fare tāpeʻaraʻa, nō tōna ia mirimiriraʻa e te ʻōpuaraʻa e taʻoto i te hōʻē tamahine, 12 noa matahiti tō teie tamahine, ʻua tupu teie ʻohipa i te matahiti 2022 ra, i mua i te fare haʻapiʻiraʻa iho a teie tamahine, i te ʻoire nō Papeʻete, tē pāpū i teie raʻa iho ā mahana nei, ʻoia i te tonoraʻahia atu i te fare tāpeʻaraʻa. E puta atoʻa tōna iʻoa i roto i te puta nō te mau taʻata faʻahapahia nō te mau ʻohipa māfera. Haere mai tātou i teie nei i te pae nō te tūʻaro hōʻē faʻanahoraʻa ʻāpī tā te faʻatere hau Nahema Temarii e manaʻo ra e tāpura i niʻa i te tārena tūʻaro nō te fenua nei, ʻoia hoʻi te Génération Pacifique, e tataʻuraʻa teie e faʻataʻahia nā te mau taureʻareʻa i raro mai i te 18 matahiti, e tupu te reira i te fenua Taratoni, te ʻāvaʻe ʻēperēra i muri i tātou nei, tataʻu atu te mau taureʻareʻa nō Pōrīnetia i te mau taureʻareʻa nō te fenua Taratoni, e tō Wallis et Futuna, mai te haʻapāpūhia mai e Esther Paro Cordet. Te hoeraʻa vaʻa, te paʻiraʻa pōpō e te faʻahororaʻa pōpō, teie anaʻe te mau tūʻaro o tei tāpurahia nō te tataʻuraʻa mātāmua roa Génération Pacifista. Rāveʻa teie nō te nati i te taʻamuraʻa i rotopū i nā fenua e toru nō Farāni i te moana Pacifista. Ia te taime, ia fārerei tō tātou mau fētiʻi nō te Pacifista, te Taratoni ānei, te Wallis et Futuna ānei, e tāʻu hinaʻaro i parau atu te faʻatere hau, ia tuʻu mai tō Vanuatu i roto, nā roto i tō mātou tārimaraʻa i te matahiti 19 ra. Mai te mahana mātāmua tae atu i te 5 nō ʻēperēra te mau taureʻa raro mai 18 matahiti e tiʻi ai te mau fetiʻa, i reira atoʻa tō rātou parau e ʻitehia ai i rāpae. Te mea pinepine e ʻitehia i roto i te mau ʻōpuaraʻa, tē vai nei te mau feiā ʻāpī ʻa tahi ra, e taʻahiraʻa mātāmua i roto i te manureva, ʻaore rā, ʻa tahi ra e reva i te ara, e manaʻo maitaʻi, māuruuru maitaʻi nō tā tātou feiā ʻāpī inaha. Teie te tahi rāveʻa ʻia nehenehe e faʻatūʻatiʻati maitaʻi ia tātou, e te tahi mau fenua ʻē atu i roto i te ara moana. 180 rahiraʻa māʻona i tere atu i Kanaki, e tupu teie tataʻuraʻa Génération Pacifista i te mau 2 matahiti atoʻa, e nā Tahiti e fāriʻi i te matahiti 2026. Rāveʻa teie nō te faʻaineine i te mau tataʻuraʻa nō te haʻuti nō Pacifista e tupu i te matahiti 2027. Haere tātou i teie nei i Raʻiātea, hōʻē ʻāmuitahiraʻa haʻapiʻi tamariʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa tōroʻa nō Uturoa o tei haʻamauhia, e ʻo tei faʻaineine ra e reva i Aotearoa, tere nō te hiʻo i te mau rāveʻa e rave e faʻaʻohipahia ra e rātou, nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa haʻapiʻiraʻa o tā rātou mau tamariʻi, mea nāhea tā rātou faʻanahoraʻa nō te tūraʻi i te ʻite e te ʻaravihi o tā rātou mau tamariʻi i mua, e nō te faʻanaho i teie tere, tītauhia iho ā ïa e ʻimi i te faufaʻa. Terā mai te tātararaʻa a Roni Moffatt. I mua i te rahiraʻa o te mau fifi e ʻitehia ra i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻua hinaʻaro teie mau haʻapiʻi tamariʻi, pāturuhia e vetahi mau metua tamariʻi, vetahi atoʻa mau rave ʻohipa nō te fare haʻapiʻiraʻa, e tāhōʻē nō te ʻimi i te tahi rāveʻa, nō te haʻamaitaʻi i te ananahi o te mau piahi. Tā rātou e manaʻo ra, e fano i Aotearoa, nō te haʻapiʻi i te mau arataʻiraʻa a te mau Māori, tāmata atu ai te faʻatūʻati i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa o te fenua nei. E ʻoia, e riro te tereraʻa e haʻapiʻiraʻa nō te mea i haere tātou i ʻō, e metua rātou, te hora, te hora, te raveraʻa, te raveraʻa, ʻaita e haereraʻa ʻē. Teie nei ʻo tātou, mea huru taʻa ʻē riʻi tātou. I haere tātou i ʻō, haʻapiʻi ia tātou, tura, tā rātou mau raveraʻa. Te faʻamau, ʻia riro teie tereraʻa e tauiraʻa. Rotopū i te mau ʻorometua e te tamariʻi o te fare haʻapiʻiraʻa e tā rātou mau haʻapiʻiraʻa, e tō Aotearoa e tā rātou mau haʻapiʻiraʻa. 4 mirioni farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō teie ʻōpuaraʻa, e nā te ʻāmuitahiraʻa iho ā e amo tāna hopoiʻa. ʻAita atu e rāveʻa maoti e faʻatupu i te mau ʻimiʻimiraʻa, i teie pō, e ʻita vetahi e taʻoto, 350 tiʻahapa mereti māʻa, tītauhia e faʻaineine. Oui, la nuit va. E, ʻia hiʻo teie ʻohipa i te pae mātou e taʻoto i te pō, nō te mea e mea rūrahi atoʻa māʻa tā mātou e faʻanaho ra. De toutes les cuissons. Mea rahi tāpura ʻohipa tei hōroʻahia mai, e mai te tāpūpūraʻa hoʻi i te mau ʻumara pūtete. Tāpūpū ʻānoʻi i te mea mayonnaise pauroa. E tuʻu roto mereti, e. Tō te ʻohipa nei teie? E ʻere, mea rohirohi atoʻa. Teie nei rā, ʻaita, ʻaita tō tura. Noa atu te mataʻi, te ua, ʻaore rā te mutumuturaʻa o te uira, ʻaita nā te faʻaea te ʻohipa ʻia oti. ʻAita ʻoutou, ʻaita e fifi. Terā e peu mātou, ʻia hinaʻaro e tāpae tā ʻoe ʻōpuaraʻa, e manuia mai, ʻaita e rāveʻa, mea nā reira hoʻi. Te tahi atoʻa fā o te tere, te tuʻurimaraʻa ia i te tahi faʻaauraʻa, e te tahi mau taiete, te tahi mau fare haʻapiʻiraʻa, ʻia fānaʻo te mau piahi nō ananahi i te tahi vāhi pāpū, nō te faʻananea atu ai i tō rātou ʻite, i tō rātou ʻaravihi, patu i tō rātou ananahi. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa i roto i te tataʻuraʻa nō te mau reo navenave roa e vai ra i roto i te ara moana, nā Heiariʻi Buzi i te ʻātū nō Pōrīnetia, i te ʻōpera Bastille Paris, te fā nō teie tataʻuraʻa faʻatia nei te parau nō teie hīmene parauhia te rohi pehe, lyrique, nā roto i tō mea māreo, i roto i te ara moana, terā mai te mau haʻapāpūraʻa, i niʻa i te mau hōhoʻa a te pupu ʻohipa i Paris. Tau mahana riʻi noa e toe ra e tupu ai te tataʻuraʻa, e teie mai ʻo Heiariʻi i roto i tāna faʻaineineraʻa hopeʻa. Pause, apparemment, le ukulélé ne l'a pas fait sortir. Donc c'est ta voix qui va la faire sortir. D'accord. Hau riʻi te 10 matahiti tō Heiariʻi faʻaearaʻa i te ʻohipa hīmene, e inaha hoʻi, e taureʻareʻa reo navenave mau teie. Maintenant, il y a un peu plus de 20 ans, j'ai rencontré Gabriel Cavallo. Hau i te 20 matahiti ʻua fārerei au iā Gabriel Cavallo, ʻua haʻapiʻi au i pīhaʻi iho iāna i te mau hīmene ʻārearea. E mai tōna haʻapiʻiraʻa iāʻu i te mau hīmene rohi pehe, ʻua matara ʻoiʻoi terā reo rohi pehe tōʻu. E ʻua parau ʻōna iāʻu e haere, e tāmata i te hīmene parauhia rohi pehe. Aventure lyrique, donc j'ai dit, allez, pourquoi pas, on y va. ʻUa māʻitihia i Tahiti, e nāna e amo i te reva o Tahiti i te ʻōpera Bastille Paris, nō Heiariʻi hōʻē ʻūputa teie matara ra i mua iāna. Pour moi, le fait de Nōʻu ʻāmui i roto i teie tataʻuraʻa e mea faʻahiahia mau, ʻa maoti tōʻu reo e te mau haʻapiʻiraʻa a Gabriel, i tae ai vau i teie faito. ʻAita vau i manaʻo ai ʻia tae i te hōʻē mahana, e reva vau nā te ara, maoti noa tōʻu reo. Pourrait me faire voyager. ʻUa tae te mahana rahi, tūpaʻipaʻi riʻi te māfatu, tiʻaturi rahi rā tō Heiariʻi, e mai te hōʻē moemoeā ra te ʻohipa e tupu ra i roto i tōna oraraʻa. Enthousiaste et très excité, j'ai très hâte de monter sur scène. ʻUa faʻatara mai ʻo Heiariʻi i te ʻāʻamu o te hōʻē hui ariʻi, tei faʻahinaʻaro i te hōʻē vahine rave ʻohipa. E noa atu e tei manuia, ʻoaʻoa rahi te ʻāʻau i te faʻaʻiteraʻa i tōna ʻaravihi. ʻAita e faʻaauraʻa tōʻu ʻoaʻoa, tōʻu hinaʻaro te paʻiumaraʻa ia i niʻa i te tahua, e ʻōpere tō here i te ʻohipa hīmene, ʻua manuia tāʻu ʻōpuaraʻa. Turu pāpūhia ʻoia e tōna mau hoa, e tōna hoa vahine ʻo tei ʻāpeʻe roa iāna. Beaucoup de joie, beaucoup d'émotion. Rahi tōʻu ʻoaʻoa, e te teʻoteʻo atoʻa i te ʻēʻa i haerehia mai e Heiariʻi. E ʻua ʻite au, ʻaita i oti te ʻohipa. ʻUa hinaʻaro vau e taʻi nō te mea, ʻia hīmene ʻōna, mai te mea ra e tōna māfatu terā e paraparau ra, tōna vārua atoʻa terā e hīmene ra, e mea ʻoaʻoa roa. C'est magnifique. Te pāpū maoti teie tataʻuraʻa, ʻitehia te parau Heiariʻi i te ara. Parau mau, te hīmene, tē vai ra tōna ʻōmuaraʻa e tōna faʻahopeʻaraʻa, ʻāreʻa te parau Heiariʻi, nō haʻamata noa atu ra ia. Terā mau haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa nō teie ʻāruʻi i roto noa maʻa te miti i te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Atena Milcam, pārahi noa i roto i te hau e te here, mai te peu tē tāmāʻa ra ʻoutou i terā hora ʻia maitaʻi tā ʻoutou tāmāʻaraʻa, fārerei faʻahou tātou ānānahi e pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.